G'day, how's it going? Tonight we've come out to have a look around the M District. It's Chinese New Year's Day, so we thought we'd see what they've got going on down here. And this looks pretty cool here. We're off to a good start. Let's go inside and see what they've got. Oh, that air conditioning. Hey. Everyone's friendly. The year of fire horse. We're just here at the EmQuartier. เดี๋ยวเชิญถ่ายภาพกับนักแสดงกันได้เลยนะคะอย่าลืมรับของที่ระลึกกันด้วย I'm not sure we นะคะ might have just Don't missed the forget show. to exchange the souvenir from us. Thank you. Have a great day, everyone. And don't forget to enjoy just food down level at ground floor. At ground floor, we have the M District Chinese Food Award that we collect over 30 renowned restaurants and shops down there. So don't forget to enjoy the delicious food together with us at ground floor. Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you so much, everyone. Thank you. Have a great day. และทั้งนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้สนับสนุนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะโรงพยาบาลสมิติเวชและก็รังนกนายเนสนะคะ We'd like to thank you our sponsors Tourism Authority of Thailand Smithy Vet Hospital and Nine Nest Birthday. Thank you. Thank you so much for your great support. Alright, ladies and gentlemen, do you have around 5 minutes to take a picture with our performance? อีก 5 นาทีนะคะแต่ว่าถ่ายภาพกับนักแสดงอีก5 นาทีนะคะงั้นเรียนเชิญได้เลยค่ะท่านไหนอยากถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะอีก 5 นาทีค่ะทุกท่านค่ะเปิดโอกาสให้ทุกท่านสามารถร่วมถ่ายภาพกันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับในงานนี้ในนามของ M District นะคะขออวยพรให้ทุกท่านได้รับพลังแห่งความเป็นสิริมงคลความสุขความสำเร็จและความรุ่งเรืองตลอดปีมะเมียและตลอดปีใหม่นี้ค่ะโดยทั้งนี้ท่านยังสามารถสัมผัสบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองชมแลนด์มาร์คมังกรสวรรค์ Thank you so much for celebrating with us at the M District. Well, it looks like we missed the show, and I've just asked, and tonight was the last night, so sorry I missed that, but I might be able to find some footage, 15-second clip or something short to add to this video. But we're going into the Emporium now.
is our quick look around the M district. It's certainly not as hectic as Chinatown in our last video, so check that one out. Or even Icon Siam. But yeah, if you made it this far, thanks for watching, and we'll see you in the next one.